M sãn-biisi, yaa ne sũ-no kãsenga la tõnd sẽn wa ne zaabra n na yɩl n pʋɩ ne yãmba kipa buud toor-toore. Tõnd pipi barka pʋʋsgo yaa ne naaba Wẽnde neb sẽn kõ tõndo pãn-tõog rẽ yĩnga wã. D baka pʋʋsg me yaa ne yãmba, ne yãmb sẽn sakre n yãkre télévision BF y gesgã pʋgẽ raar fãa wã yĩnga. D kiba wakat sẽn sɛ wã yaa zu-raadã zĩigẽ la d na n deng n tɩ teese. Sẽn na n sɩngẽ ne tẽne wã marsã kiuugrã sẽn piila a yembre 2019 a yʋʋmde ne buud toor-toore sõore sẽn na n yɩd bãmb kobusi. B na n zĩnda wagdg soolmẽ wã n pʋɩ taab yam paala sẽn kẽede ne no-kẽnda ninsba b sẽn tõe la b segd n dɩke n na n yel tɩ Burkina Faso tẽngã a lebg n lʋɩ taoore sẽn kẽede ne lamda kooba b bilgame tɩ b sɛka wotone wã a na n yɩ rasem a tãab tõre. Neb ninsba sẽn da vɩba non loti rãmb wã Bobo Dioulasso soolem wã tɩ b yikba b zĩ-vɩɩsẽ wã fevrier kiuugu rasmã naasã sẽn looga b yiime n na n kẽne sibra raare marsã kiuugu rasmã wɛ 2019 a yʋʋmde n na n wilg b supã noangã la b kose tɩ taoor dãmbã b yalse nebã gigsgã n nan dat tɩ sul ninga b sẽn yãke t'a na maan vɛɛsgo parsɛlsã wɛɛng wã rãmba b sɛb tʋʋma. Ninsabsã zamaane sẽn zeme yʋʋmã yiibã sẽn looga Burkina Faso tẽngã a ra bee taoore sẽn kẽede ne lamda koobo la b sẽn leb poor wã kɩtame tɩ neb ninsba sẽn tʋmdba lamda wɛɛngẽ wã b na n tigim taaba wagdg soolem wã n na n gese no-kẽnda paal ninsba b sẽn tõe la b segd n dɩke n na n yɩl tɩ Burkina Faso tẽngã a lebg n lʋɩ taoore sẽn kẽede ne lamda kooba. Yaa tẽne wã raare marsã kiuugu ra sẽn piila a yembre 2019 a yʋʋmde la b sigl b tʋʋmdã la b bilgame t'a na n tall n tɩ tar rasem a tãab pʋgẽ tɩ na n tɩ paam vẽenemã ne Luk pag-bɛlgẽ. N zems yʋʋmã yiib woto, Burkina Faso dag n yaa pipi lamda koob wɛɛngẽ ninsabelsã zãmaana la sẽesã yiib n looge tõnd tẽngã tara poorẽ lamda koob wɛɛngẽ lam koadbã wʋsgo b zãgsa lamda koob rɩ la yʋʋm bitẽ sasa ningame saasã a wat n ka seke baa wat n sãagame tɩ rẽ fãa sãamd lamda tɩtame lam koaadb wʋsg kɩsa kaseto tɩ rɩ la rõndã a ka yɩ tɩ sõms ye. Yaa rẽ fãa n kɩte tɩ Burkina Faso lamda koobã a leb poorẽ lamda yaool n yaa bũmbu n nafd nin-buiidã wʋsg Burkina Faso pʋgẽ sẽn yaa ne ministɛɛr ninga n geta leebga yella yaa neb milio a naas tõre n tɩɩg lamdã n vɩ. Yaa rẽ n so tɩ lam koaadbã goos neerã la lozĩn bɛd-bɛda rãmba b sɩg taab wagdgo rasem a tãab sɛka n na n sɩng rũndã n na n kõ taab yam paala tɩ lamda koob le tall pãnga Burkina Faso. A tãabã tõnd sẽn na n dɩkã yaa sẽn na n yẽ yẽnda yẽsgo tɩ d wʋm taaba n pam n dɩk no-kẽndr sõngo ka ne campagne nina sẽn na n sɩngã wã 2019-2020 tɩ Burkina Faso tɩ lam koadbã fãa ne société cotonnière dãmbã fãa wɩsg b menga n tʋme. Yaa sɩda nebã tõnd wʋmame tɩ yaa semence n ka sõma la tɩ yaa engrais wã n ka sõma la tɩ yaa insecticide n ka sõma la tõnd wʋma rẽnda fãa la tigrã sẽn na n viglã a sẽn vigl woto wã bãngd woo bãngdba chercheur dãmba spécialiste de semence rãmba contrôle d'engrais wã rãmba contrôle d'insecticide rãmba bãmb fãa be tigrã pʋgẽ. Rasmã taabã tagsga b na wa rɩka rẽnda fãa n pẽr sɩbre n wa rɩk n tɩ naag goos neerã n tar na-kẽnda ninga lamda koob wɛɛngẽ. Tõnd tagsdame tɩ tʋʋm la ning n na maan dũnna wã ne rendez-vous rãmba taabã tõnd ning tõnd boond tɩ tõnd so-kẽndgã pʋgẽ me tɩ feuille de route pʋga rẽ fãa tõnd wat tõnd na n tõogame tɩ rõnda kooba n wata tɩ ra paam problème ne sã ne tɩ-biisã ye rõnda kooba tɩ neb ra wa bas n ka ye tɩ b ka na n tʋm lamda tʋʋmã parce que b tara sa-mosg ye tɩ na yɩl woto tɩ n na n sɩng rõnda koobã tʋg n kell n bɛɛ n tɩ bɛɛ n fãa tɩ Burkina Faso ra le poorẽ ye parce que yãmb la mi tɩ tõnd décidame tɩ d na n koo lamda mais d na maana nasa na n boond tɩ transformation industrialisation, c'est à dire que tõnd ka tɩ n ket n kẽnd n tar lamda woto n ka tɩ maan fut ka ye. N ka tɩ maan kasaabs ka, n ka tɩ maan bũmba ka fãa ka ye, n ka tɩ maan baa zẽ rãmb fãa, alors bũmb fãa yaa lamde. Donc tõnd wilgame tɩ d na n tʋma la yãmb wa rat n tʋm tʋʋm-kãnga tɩ yãmb n kooda menga woogdẽ n yaa problème wa. Dẽn kɩ tɩ nebã fãa bɛka tɩ d na n tʋm yel-kãnga la bũmb n wa n yɩɩde nebã pĩnd n bãnge tɩ nebã fãa bɛka. C'est-à-dire que réunion maan woto wã ka yãk pɩdg n bas kɛng ye, la nebã fãa bɛɛka. C'est-à-dire que tõnd le modgame tɩ n wa lebg Burkina Faso yella fãa, nebã fãa kʋʋb sũuri n bas yɛl bõonegã fãa ne zab-bõonegã fãa, tɩ tõnd na n zĩnd ka rãmbã tãabo n tagse n yɩ solution rãmba. Sẽn yaa ne tõnd tẽngã taoor dãmba yaa tɩ la tɩ bãmb ges lamda koobo tɩ a yaa bũmbu n sõngd koaadbã wʋsgo. Sofitex me wilgame tɩ lamda koob rõnda yʋʋmda la rɩ n pa yɩ sõma wã a kẽesa lam koaadbã sama la goos neerã wa n yãka milliard 14 n na n sõng lam koaadbã. Milliardã waya yaa n na rɩk n da birga la tɩ sõmse la teeda taaba. Milliard nu wã b na rɩka rẽnda n yãag lam koaadbã tɩ b tõog n yao b sama. Yaa bobo jula sosoolem wã la d sẽn na n tɩ tees masã wã tɩ been wã neb ninsba b sẽn kɩt tɩ b yik b zẽ-vɩɩsẽ wã sẽn yaa noor loti rãmba rat n yet tɩ saka yooba rãmba sak 169 ne 68 wã rãmba nin-kẽensã b yiime n na n kẽne sɩbra raare marsã kiuugu rasmã wɛ 2019 a yʋʋmde sẽn na n sɩngẽ ne Bourse du travail wã n wa tɩ kẽngẽ b basẽ kʋvɛg-noorã wã n tɩ yẽnde région kãngã taood dãmbã n taas b sũur gomde yaa tɩ b base nebã yigsgã tɩ sul ninga sẽn maanda vɛɛsgo parsɛlsã wɛɛngẽ wã wa baas b tʋʋma. B kotame tɩ b bas bãmba tɩ b leb b zĩ-vɩɩsẽ wã. Nin-kẽensã bilgd n paasrame tɩ ad bãmb na n kẽnga taoore sẽn kẽede neb moobã taood dãmbã sã n ka mõ n pidsi bãmb daabã. Pagb ninsbã sẽn tʋmd b ONEA tʋʋm noorẽ wã b le yɩlma ne neb yʋʋm fãa no-kẽndra tɩ b maana yam yãkre n na n taase nus sẽn pa tar tɩ poorẽ wã rãmba sõngre buud toor-toore. So-kãnga yaa wa yugi la b ta yã b kɩtame tɩ loɛg toɛɛmã b maan vɛɛsgo ne pagba sẽn kẽede ne rogsã b sẽn boonde tɩ dépistage du col de l'utérus n paasde yaa CFA ligdi sẽn na n ta million piiga la b sẽn dɩk n kõ wã n na n yɩl tɩ b tɩ pe kam ninsba sẽn tar b nomã wã bãaga kaseta soaba yɛ Abdul Aziz Sare tɩ na n tɩ paam vẽnemã zãnga ne Mamunata Kabore. Nin-buiidã vɩɩmã na yɩ neere bãmb dɩka rẽnda n maan b moore. Bãmba yaa ONEA tʋʋmdã noor pagbã sulli kɩtame tɩ yʋʋmd fãa yaa nebã sẽn kõn bãng n sõde la b sẽn yãagde sẽn kẽer ne kũun buud toor-toorã. Rõanda yʋʋmdã yaa tɩ pʋg zĩig la ninga b sẽn boonde ne nasaar tɩ Centre Persisé n kõ wa yugi soolmẽ wã la b yãk yam n na n yãage b rɩka tɩ to la ligdi sõore na ta million piiga n na n tog n kõ centre kãngã rãmbã n na n yɩl n tõog n sõngba ne kamba tɩbsgã b bãag la ninga b sẽn boonde tɩ noma wã wɛɛngẽ. Mam yʋʋla Scholastic Sawadogo m tʋmda ONEA kaane wa ge kaane tʋʋm ninga tõnd wa n tʋm wa yugi kaan wã yaa ONEA pagba sulli tɩ d wa ka n na n tʋme n sõngd kõmba sẽn tar wa bãas n boond tɩ noma la le sõngd mabiisã tɩ paam n maan dépistage du cancer du col de l'utérus la le paama sõngr bilfu n na n kõ clinique pédiatrique persiste tɩ paam n sõng nin-buiidã la yaa million piiga la association rɩk n kõ persiste taoor dẽmba tɩ b reeg n sõng menga n na n tɩbs kɔm nins sẽn tar b noma wã la sã yaa ne bõndo dépistage du cancer du col de l'utérus tõnd modgame n kõ wala 500 bõn tɩ na n yɩ tɩ d mabiisã kẽng beene n kẽng n tʋg maan dépistage tɩ bãagã sã n tar bʋ sõngba tɩ b tɩbs b meng pĩnda bãagã me sã n ka tarba bʋ modg n zãb meng sõma tara tab ye yam yãkrã yaa na sõng nin-buiidã. Voilà. Centre Persis loogr poore ONEA pagba sulli b na n kellame n zẽk b noore n kẽng CSPS la ninga sẽn be wa yugi saka yooba pʋga zĩ-kãngã wã me b yãagrã na n tog n tika pagba tɩ ONEA pagba sulli siglga wala vɛɛsgo sẽn kẽer ne pagba pʋglmã kansɛɛrã wɛɛngẽ nasaar dãmb sẽn boonde tɩ cancer du col de l'utérus la bãng n sa tɩ ka vɛɛsgã yenge bala b kell n maana b sẽn na n maane tɩ tɩpgã tɩ tũudme kell n pẽ yamã tɩ wala b sã n wa vɛɛs n mik tɩ pag tara bã-kãngã bɩ b tõe n kell n sõng pɔg-kãnga tao-tao ne tʋʋlem sẽn kẽede ne tɩpgã wɛɛngẽ wã. Rẽnd Centre Persisi la CSPS n kõ wa yugi saka yooba rãmba. Yaa pʋʋsg woo pʋʋsgo la b rɩkda n taasd ONEA pagba sulli sẽn wa n sõng bãmba ne tɩbga buud toor-toor wotone wã. Sul-kãnga b sẽn boonde koɛɛ-koɛɛga tɩ AFONEA wã. La pʋg bãmba me ad b ka na n yals wotone tɩ b yãagra loogr poore. B sẽn mi tɩ yolgemdã baoob me a yaa bũmb sẽn sõngde laafɩ wã baoob pʋgẽ wã. B na n kellame n kẽnge n tog n nedg ONEA tʋʋmdã noore sẽn be wa yugi wã la b nedg batoarã me sẽn be soolem n beene wã. Rẽnd b no-kẽndrã wotone wã yaa bũmb sẽn tɩ ta b taoor dãmbã raabo tɩ b taoor dãmbã me na n kell n bẽde ne bãmb tʋʋmdã b sẽn sigl wotone wã n na n kẽng pagba pelse tɩ b na n kell n pa b yãagr pʋgẽ sẽn na n yɩl tɩ b tʋʋmã kell n kẽng taoore. La bãng sã tɩ yaa 2010 yʋʋmdã la AFONEA wã b luglga la rũndã wã a tigimda pagb sõore na ta bãmb koabga. Kombi-biisã yaa beoogo tẽngã metba rẽn-so tɩ b segd n kogle nin-kẽensã sõma yaa tags kãngã n kɩte tɩ waoogd karen-gã rãmba b maan yam yãkre marsã kiuugu rasmã nin wã raare 2019 a yʋʋmde n na n sigl tʋʋmde sẽn kẽere ne kombi-biisã sagls kũuni ne zu-loees ninsba b sẽn tõe n wa paame wala sigara yũub wɛɛngẽ rãamã yũubu t'a b wẽngã taoora bã longdmã n paasa taaba yɩ park urbain bãngr wee-zakẽ wã tɩ na tɩ paam vẽenemã ne Mamunata Kabore tɩ yaa Arsène Kondi tamde la sẽn yɩ tõnd kaset soabã raar n kõnga. Yʋʋm fãa wɩɩmã ra tẽegre ad yaa wakato n kõ kom-bibiisã wʋsgo sẽn be waoogdã komunda pʋga tɩ b zẽkd b noor n kẽngd bãngr weoogo n be arrondissement naase n kõ waoogdã komunda pʋga n na n tʋg n tẽeg raar n kãnga. Sẽn kẽer ne rõanda pagba raarã tẽegrã waoodg mairie wã bãmb yikame n yãk yam n na n yãag pagba n kẽer nob raarã la b yam yãkrã tika b sẽn na n dɩk saglg buud toor-toore n kõ kom-bibiisã b pagb la b raopa sẽn kẽer ne draooga la rãamã yũubu n leb n paas wala bãans la ninsbã sẽn tõe n yõk b neda sẽn tũ ne lagm n taar wɛɛngẽ wã. Yʋʋm fãa wɩ marsã n dũni wã fãa yãka dar kõng yetɩ yaa pagba fɛte tɩ wakat fãa tɩ baood tagsg n kõ pẽnga la tõnd waoogd kaane bũmb ninga sã tõnd sẽn n ges tɩ tõnd tõe n maaname n sõnge tɩ nin-buidã me sũur noogo yãmb mim tɩ kaane park urbain bãngr weoogo 8 mars fãa kom-bibiisã fãa segda taab ka taa neb tus pii meng la sãn kẽed parkã pʋga 8 marsã raare rẽ n kɩt tɩ tõnd kõd meng yam tõnd sã n wa tõe n paam zu-noogo tɩ kom-bibiis yaa wʋsg wotone zĩiga tõnd tõe n maana bõe wa kẽes saglba tɩ soglgã tar yõodgo rẽ n kɩte tɩ tõnd na n modgame n wa zĩnd n sõs neba n wilg b sigaarã sẽn ka sõma droogã yũubã sẽn ka sõma rãamã yũubã ka sõma ne kamba ka sõma ne pagba ka sõma ne raopa tõnd waame na n saglba na n yɩl n zĩnd n sõs neba n kẽng b pelse tɩ park urbain bãngr weoog kaane yaa bãmb zĩiga bãmb tõe n waame la b sã n na n wa ka n na wa reeme ka tɩ reemã yɩ reem sẽn yaa laafɩ reem la bas siga yooda ne droogã yũubu. Waoogdg meera a armã be wẽnde bãmb meneg n mipa tɩ tẽngã na yɩ neere t'a meebã kẽng taoor tao-tao a tũuda ne wala kom-bibiisã sẽn na n tolg n tar laafɩ ad yaa rẽ wã ne bãmb yam yãk kãngã wã la b yam yãkrã pʋgẽ me b paama sul sẽn zoe n be moog pʋgẽ kom-bibiisã vɩɩmã a beoogã na yɩ neer wɛɛngẽ. Donc yaa bũmb tõnd sẽn pẽgd wʋsgo tõnd leb n kotame tɩ monsieur le maire na n kẽesa pãnga la yẽ tɩ sɛk-kãngã buudu sɛg bãmba buud tõog n le yɩlme. Rẽnd saglga wakata wotone wã kell n yɩ sabaabo tɩ pagb la ninsba sẽn be b waoogd komunda pʋgã modgd ne komunda na yɩ yolgemdã tɩ boond ne nasaar n tɩ brigade verte pagba bãmb na n paam kũuni la bãng sã tɩ yaa kũuni Vivo Énergie tʋʋmdã noore sẽn dɩke n na n taas nin-bãmba bãmb me na n yãagba sẽn kẽede ne tẽngã na yɩ neerã wɛɛng b kũunã yaa kas ne rãmb na ta tusri gã rãmba na ta koabga leb n paas saas koabga la pels koabga. Marsa kiuugu yaa pagba kiuugu tɩ ãn-dũnwã rãmba b yãka rẽ n na n taase pagba waoogr buud toor-toore n tɩ yɩɩda sasa kõngo rẽ wɛɛngẽ wã Ligue islamique pour la paix au Faso sulla rãmba b taa télévision BF1 zakẽ wã ne kũun ka tɛka n na n taase pagb ninsba sẽn tʋmdba kiba wã kũun wɛɛngẽ tɩ pɔ-kãensã b luis rʋb toogo tẽngã na n gãan bãan wɛɛngẽ d na tɩ paama kasetã ne Mamunata Kabore. Wala rɩ n wɩ marsã Rwanda wa me lislaambã sulla ninga n moodba Burkina Faso na gãan bãane tɩ b boond ne nasaar n de tɩ Ligue islamique pour la paix au Faso wa rãmba b leb n tẽega kibe kɩd pʋgsa yelle sẽn na n yɩl n noog nin-bãmba sũuri. Ad Ligue islamique pour la paix au Faso rãmba b zẽka b noore ne kũun-dãmba n wa BF1 n na n waoog kibe kɩd pʋgsã la b kell n tẽegba tɩ b sũur yaa noog wʋsgo b sẽn be bãmb yãagr pʋgẽ b tʋʋmã na tõog n yɩ neerã wɛɛngẽ. La wilgame tɩ tõnd sẽn yãk yam n na n wa waoog zog-no-liis pʋgsã b yãagda tõnd Ligue islamique pour la paix au Faso wã ne a tʋʋmã wɛɛngẽ n wa n tɩ yaa tʋʋm noog n wa n tɩ yaa ning ning fãa pʋga tõnd n zãag zĩiga hal n kẽng lome b pʋga tõnd n yi frontière dãmbã wʋsgo ne liiga tɩ tõnd n sɩd kẽng n tɩ tome tɩ reesi dẽn président wã la Useni Tabsaba a sũur yɩ noogo t'a yetɩ sẽn yaa woto pagba tigda sã n wa kolge d na n gesame d na n maana wãna n tõog n waoogba tɩ pagba wẽnd waooga paga tɩ yẽn dog n na namsã la rogd da-kãaba la rogd moẽmba la rogd a zẽn dog fãa gilli Burkina Faso zuga sẽn zẽk ne nin-bɛda gill yaa pagb n doge dẽl yaa rẽ sabab yĩnga n kɩta ye tɩ rõannã wã tõnd ka na n bool b tɩ b wa tõnd sɛɛsẽ wã tɩ d waoog be n na n dẽn plaasame n boog ned fãa tʋʋm zĩigẽ tɩ maan waoora tɩ taba tɩ zog-no-liis pʋgsa. Ligue islamique pour la paix au Faso wã b no-kẽndrã sɩ taa pagba raabo tɩ b sũurã yɩ noog wʋsgo hali tɩ koe-noor na n tol n zẽgse. Danse. Tõnd sũur yaa noor wʋsgo ne Ligue islamique pour la paix au Faso sulla rãmba sẽn le rɩk no-kẽndre n na n taas tõnd waoogd woto sẽn kẽere ne pagba tigr kãsengã sẽn yaa wɩ marsa rẽ b ra reng n maana wotone tɩ tõnd sũurã ra yɩ noog wʋsgo la b sẽn le yɩlme ne b no-kẽndrã tõnd kota naabã wẽnde tɩ b kõ b raoodo la pãnga n na n yɩlẽ tɩ b kell n tall taoor kẽngre ne b no-kẽndr kãnga la ne b mooba me sẽn kẽede ne Burkina Faso tẽngã a na n gãan bãane. Rẽnda sũ-noogã pʋga kella me na n yɩ wakato liiga rãmba sẽn na n maan doos buud toor-toore n kõd mabi-pʋgsã b vɩɩmã la b tʋʋmã na yɩ neerã wɛɛngẽ b na n kellame zẽgs b nusme n kos doose Burkina Faso na gãan bãanã tɩ yaa rẽnda la bãmb sulla tʋʋmde sẽn tʋg n tik n yɩɩdã. Vuk ninga sẽn pʋgda d kibã kũun pʋgẽ wã yaa d sɛba kibɛ. Le pays wa neng pistã wa zugu b bilgdame tɩ sẽn yaa ne kiba yaa bãmb sẽn vɛɛs n paame kadengã sagenda b sẽn boonde tɩ conseiller municipal la n kõ Borini tẽn-bilã sẽn be Sole commune wã tɩ yaa Lorem province a soogã la neba b sẽn na ka mi b sẽn yaa b rãmba n yõke marsã kiuugu rasem a yopoe wã 2019 a yʋʋmde rao-kãngã sẽn da yaa sagenda a le yaa lɛɛbra sẽn koosre koodo neb ninsba sẽn yõka wã ad b ra bẽda lame n na n paam n yõke tɩ lɛɛbra n da wilga t'a tara naanfo n date n koos ne. Sẽn paasdre le pays wa neng pistã wã zugu kibɛ tõnd sẽn yãk n na n taas yãmba b bilgdame tɩ Association des Burkinabés de New Jersey rat n yet tɩ Burkinabɛ ninsba sẽn vɩb New Jersey sẽn be namɛrg tẽngẽ wã b sulla rãmba b pʋlemdame n na n kɩdme raar ninga ãndũnã wã rãmb sẽn yãke n na n taase pagba waoogr yʋʋm fãa wã tɩ yaa marsã kiuugu rasem a nii wã tɩ b boonde tɩ Journée internationale de la femme avril la kiuugu rasem piig la naase 2019 a yʋʋmde bãmb sẽn beẽ wã b koɛɛga zu-raoogo a ra kẽeda ne Burkina Faso pagb ninsba sẽn vɩ b tẽn-taasã sẽn tõe n lʋɩs b toogo to-to la ninga b tẽngã yẽegrã wɛɛngẽ b kɩdengã sasa wã ministr la ninga sẽn geta pagba yelle a Laurent Ilbuudo a na n taa beene n tɩ sõs neba sẽn kẽede ne koɛ-zug kãnga. Zʋbsa sã n zʋbse n yik n lʋɩ bũmb bɩ a bãnge tɩ yikra to n gũuda yaa tagsg kãngã la tõnd tare n na n pʋɩ ne yãmb rũnnã wẽnd sakr poore beoogo d na le wa zĩna ne yãmb n paam n tas kibɛ buud toor-toore wẽnna gãnegd fãa laafɩ.